êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săng krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng kăp dôk bi hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrak News dôk mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei. Snăn yơh, anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei dôk ur krao, dôk hnĭng ênguôt, dôk čŏk hia, kyua kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă. Lăn ala êjuh drei, anôk buh pla drei jih Yuăn klin plah mă kơ Yuăn leh. Snăn, drei dôk knŏng sang, hruê anei, Yuăn mă êdeh čuk sang pưk drei, msĕ si drei ƀuh ti ƀuôn Lê Bê, phường Ea Tam, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Leh anăn, si ngă, tơdah drei đăo Aê Diê, Yuăn klin kăm ghă amâo brei ôh. Lač dah drei đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng, đăo kơ kahan yang ƀuôn drei hlăm dliê Fulro, Yuăn klin mă bi mdjiê hĕ khua pô mtô drei Y-Bum Ƀuôn Yă. Msĕ snăn. Drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, kơ jih jang klei anăn si ngă. Drei dôk ur krao, drei dôk kwưh akâo, drei dôk hưn jan. Msĕ si hmei ti ala čar Thái anei. Dôk čih bản báo cáo, dôk mơĭt kơ đặc phái viên Liên Hiệp Quốc kơ jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă, kơ jih jang klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, snăn ênguôt snăk. Snăn yơh, hruê anei, êbeh 700 bản báo cáo leh. Snăn si ngă, Yuăn klin, lu boh čar, hruê anei, dôk ƀuah ăl kơ Yuăn klin, leh lač kơ Yuăn klin, brei mjưh mdei klei ktư̆ juă mă lăn ala êjuh Đêga, leh brei mjưh mdei klei bi mdjiê Đêga, đăo kơ Aê Diê msĕ snăn. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, jih jang klei anăn si ngă, drei ƀuh Yuăn klin. Ñu hmư̆ mơh hĕ, ñu gưt mơh hĕ, amâo mâo ôh. Msĕ si rôk hlăm êa anei tăm yơh. Drei ƀuh rôk. Si ngă, ih čiăng mă kan, ih mă rôk. Ih trăm hlăm êa. Leh ih trăm hlăm êa si ngă, ih suê̆ kngan. Ñu đung đuĕ ti dlông tăm yơh. Snăn si arăng ngă lĕ. Arăng mă boh tâo, arăng ktư̆ hĕ, snăn kơh ñu krăm ti gŭ. Msĕ snăn mơh Yuăn klin anei. Jih jang klei êđăp ênang. Tui si drei ƀuh, aduôn aê. Ñu dôk lač kơ knŭk kna klin. Si ngă dơ̆ng mơ̆ng 2001, tui si kâo ƀuh, ti anăp ală kâo. Dôk lač kơ Yuăn klin. Msĕ si drei đăo kơ Aê Diê. Čiăng kơ mâo klei êngiê. Snăn si ngă, Yuăn klin ngă dah ti anăp drei ƀuh. Msĕ si ênuk anăn Tổng thống George W. Bush. Ñu ngă msĕ si ñu hmư̆ ƀiă. Ƀiădah, jih leh gưl ênuk George W. Bush. Snăn drei ƀuh ênuk Obama. Bắt đầu ñu lŏ ngă jhat mtam yơh. Ñu ngă jhat djăp anôk mtam yơh. Điển hình thŭn dih. Koh mdjiê cha Trần Ngọc Thành. Ti drei ƀuh ti anôk, ti Pleiku. Ih ƀuh yơh. Koh cha gơ̆. Koh msĕ si koh hnur. Koh msĕ si koh djuh. Koh msĕ si koh ŭn nŭ mtam yơh. Leh brei ñu mă pô koh anăn tăm. Pô anăn khŏ ñu lĕ tâm thần. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn, snăn yơh. Drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn, ƀiădah jih jang klei anăn si ngă. Kơ klei Yuăn klin ngă anăn. Snăn yơh, drei ƀuh Amêrik chế tài ñu. Hdră bhiăn CPC. Ih ƀuh yơh. Leh klei kơ ñu ktư̆ juă drei ăt msĕ mơh. Jih jang klei ñu ktư̆ juă drei hruê anei. Arăng đưa vào sổ đen leh, arăng ka công bố ôh. Kyua ya ngă arăng dôk chỉ trích mơai. Arăng lač kơ knŭk kna klin, lu mta arăng hao. Ih dôk ktư̆ juă djuê ana Đêga. Ih dôk plah mă lăn ala djuê ana Đêga. Ih dôk kăm ghă ñu đăo Aê Diê. Msĕ snăn. Snăn si Yuăn klin lač. Yuăn klin hngah. Leh anăn drei ƀuh Nga. Leh anăn Irak, Iran. Leh Bắc Triều Tiên. Leh Cuba. Leh lu boh čar mkăn đa đa. Bi mni mơ̆ng knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Việt Nam jăk ñu lač ih ƀuh yơh. Việt Nam mtuôm duah ngă. Tuyên dương thành tích knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Ñu djŏ msĕ snăn amâo mâo ôh. 14 nước đặt câu hỏi kơ klei ngă jhat. Kyua kơ anak Đêga čiăng drei đăo. Mă krư̆ đăo bi mdjiê, snăn yơh. Snăn yơh, arăng ka công bố ôh kơ jih jang klei jhat ƀai ñu. Ih ƀuh yơh. Snăn, tơdah jih leh klei êđăp ênang, klei lač hŏng ƀăng êgei, Jrai lač, ayŏng amai adei Jrai lač hŏng mbah, jih leh. Snăn si ñu srăng lĕ, snăn ñu srăng lĕ nao klei hlơr yơh. Snăn yơh kơ klei anăn drei ƀuh hruê anei, ih dlăng nik. Si ngă, dŏ ñu ngă jhat kơ anak Đêga čiăng, si drei ƀuh. Snăn yơh, yuôl leh ñu. Msĕ si sa boh čar ngă jhat kơ phung đăo. Ñu pia sổ theo dõi quan tâm đặc biệt về tự do tôn giáo. Ih ƀuh yơh. Snăn si ngă ñu lač. Hoa Kỳ không nên chế tài Việt Nam. Hoa Kỳ không nên đưa Việt Nam vào danh sách theo dõi quan tâm đặc biệt về tự do tôn giáo. Djŏ mơh. Snăn yơh jih jang klei anăn drei ƀuh. Yuăn klin hruê anei, êlâo leh anăn êdei, ñu srăng nao kơ luật Magnitsky toàn cầu là chắc chắn. Kyua ya ngă diih kâo drei thâo. Ñu amâo mâo klei msĕ si tŭ ư ôh, mjưh mdei ôh klei ngă. Leh lu boh čar arăng ur kơ ñu mơai hruê anei, ƀiădah ñu vẫn làm ngơ. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ñu lŏ chỉ trích Hoa Kỳ dơ̆ng. Ñu lač Việt Nam hruê anei, djăp mta arăng nao Việt Nam bi leh jih leh. Trọn vẹn leh, Việt Nam ngă jih leh. Việt Nam mtuôm krư̆ phung đăo, Việt Nam mtuôm mdjiê phung đăo, Việt Nam mă msĕ si vi phạm điều 331, leh anăn vi phạm vào điều 116 Bộ luật hình sự, tội phá hoại chính sách đoàn kết, dŏ anăn đuč. Ƀiădah klei ñu lač anăn sĭt drei ƀuh, anăn jing ñu mă krư̆ khua pô mtô drei, jing drei ƀuh, Y Krêč Ƀuôn Yă. 331 jing nai blang leh lu mnuih mkăn đa đa ƀuh yơh. Ƀiădah bi aduôn aê dê, arăng čih pioh leh, arăng mâo sổ sách leh, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, êlâo leh anăn êdei. Yuăn klin anei, ñu khăm nao, ñu pia hŏng vũ lực yơh. Hŏng klei ktang yơh, hŏng klei hlơr yơh, hŏng klei ksŭng blah yơh. Snăn kơh ñu srăng leh bruă. Tơdah nao nao hŏng hdră bhiăn, ñu pia hŏng dŏ nhân quyền anei. Snăn drei ƀuh, Yuăn klin anei amâo mâo mdê msĕ hrôk arăng mă kan hlăm êa ôh. Drei ƀuh si ngă hrôk. Êjai ih Trump, êjai anăn yơh, ñu leh ih suê̆ kngan ih, ñu kưk ti dlông yơh, snăn mơh Yuăn. Djăp mta arăng nao, ih dlăng hruê anei. Ƀiădah hŏng anak Đêga čiăng drei, dưi Yuăn klin ñu hngah ñu dêč. Ih ƀuh yơh, tui si ñu čiăng ngă. Đối với hŏng aduôn aê, hŏng Liên Hiệp Quốc, hŏng kbŭt čar gŭm ñu amâo dưi ôh. Yuăn klin hruê anei, cái sự ảnh hưởng ñu, ñu rất cần Hoa Kỳ gỡ bỏ, msĕ si drei ƀuh, dŏ hdră bhiăn điều lệ áp đặt chế tài knŭk kna Cộng sản Việt Nam jing CPC, ñu rất cần. Ƀiădah bi thế giới arăng không gỡ bỏ. Drei hmư̆ leh Antony Blinken lač Việt Nam phải tăng thêm sự chế tài. Không gỡ bỏ. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn drei kăp dlăng ti anăp anei. Leh jih anei, si hdră arăng chế tài ñu, leh si hdră arăng srăng đối phó hŏng knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Plah mhiă lăn ala djuê ana Đêga. Kăm ghă djuê ana Đêga đăo Aê Diê êgao dih anei ê čô bi mdjiê khua pô mtô drei Y Bhum Ƀuôn Yă. Ƀuôn Kŏ Tam mùng 8 tháng 3 2024. Leh krư̆ Y Krêč Ƀuôn Yă. Mă thŭn dih, ñu mă ngày mùng 8 tháng 4 2023, ñu ra tòa ngày 28 tháng 3 2024. ñu krư̆ 13 năm. Ƀuh yơh. Msĕ snăn, snăn yơh drei ƀuh jih jang klei knŭk kna Cộng sản Việt Nam ngă hruê anei. Snăn yơh thế giới arăng ur mơai, arăng dôk dlăng. Snăn yơh jih jang klei anăn. Snăn ti ih kâo, drei bi hmăng snăk hŏng klei lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hiệp Quốc chế tài ñu hŏng ai ktang, hŏng bom knŏng yơh năng. Msĕ snăn yơh. Yua ya ngă, tơdah êdu Yuăn klin dêč nanao snei yơh, djuê ana Đêga srăng jing djiê. Msĕ snăn. Snăn yơh di ih kâo, drei bi hmăng snăk dŏ anăn. Ƀiădah Aê Diê ñu lač msĕ si snei: Hlei pô kwưh srăng mâo, kâo srăng brei klei čiăng srăng ƀuh. Msĕ si kâo dôk blŭ anei. Ih ƀuh yơh. Kâo blŭ, amâo djŏ kâo blŭ nao snei ôh, mâo mmông kâo amâo dôk ti anei ôh. Msĕ snăn. Ya ngă, klei mĭn kâo, klei kwưh kâo, klei jih jang, klei jhat truh kơ kâo. Jing aduôn aê ñu ktuê dlăng. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn snăn mơh djuê ana Đêga drei. Brei drei sa ai mrăm mbĭt, brei drei kwưh akâo kơ Aê Diê leh brei drei jhŏng hưn jih jang klei knŭk kna cộng sản ngă kơ djuê ana drei. Snăn phung hmei thâo čih báo cáo mơĭt kơ đặc phái viên Liên Hợp Quốc leh arăng nao điều tra. Arăng nao dlăng, arăng nao iêp ksiêm, arăng nao êmuh. Msĕ snăn, snăn kơh drei mâo klei dưi wĭt lač kơ knŭk kna Yuăn klin. Tơdah drei amâo mâo ôh, drei thua nanao. Msĕ snăn, snăn yơh. Jih jang bi hmăng sa ai mrăm mbĭt ơ găp êpul. Msĕ snăn. Yuăn klin, êlâo êdei ñu dlưh rai, ñu mčah mklưh kyua mmông ñu jih leh msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Đêm Răng Niu. Dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sŭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang,